Mami. Daddy. Ronald. Bakla. Boy. Lola. Bong. Echi. Ayos naman. Sally. Anong pangalan mo? Ayun daw. Oh, Laisel. Negra. Oh, Negra. La. Listen na lang, listen. Ayaw daw niya negra eh. Listen. Oh, Laisel. Oh, Anong pangalan mo? ano yung pangalan mo? Tumingin ka sa camera. Ano pangalan mo? Si Romel naman. Romel. Edwin. Edwin. Edwin daw. Ayaw.